מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות, דף כ"ט עמוד א'. תנו רבנן, בשביל ארבעה דברים חמה לוקה, פאר פיר זאכן איז חמה לוקה. וואס איז דאס? על אב בית דין שמת, א אב בית דין וואס איז געשטארבן, ואינו נספד כהלכה, און מען האט נישט באגלייט די הספד וואס מען האט אים געגעבן איז נישט געווען כהלכה. נארמאל מאכט מען אלע בתי מדרשים, די גאנצע עולם קומט זיך צוזאם, דא איז אוועק די אב בית דין, מען האט נישט געטון די ריכטיגע כבוד וואס מען האט אים געדארפט געבן, ועל נערה המאורסה שצעקה בעיר ואין מושיע לה. די פסוק זאגט דאך אז די נערה המאורסה וואס איז געווען אינדרויסן פון פעלד, לה אין משפט מוות, ווייל זי שרייט און קיינער הערט זי נישט. דאס הייסט וואלט זי געווען אין שטאט, אוודאי וואלט איינער צוגעהערט, נאר וויבאלד זי איז געווען אינדרויסן אויפן פעלד, אה קען קיינער זי נישט הערן פארדעם קומט זיך זי גארנישט. דאס הייסט מ'קען מדייק זיין פון די פסוקים דארטן אז אוודאי אין שטאט וואלט איינער עפעס געטון דא, און דא רעדט מען פון א שטאט וואס האט דאס מיטגעהאלטן, מיטגעזען, און קיינער טוט גארנישט, און אויף דעם זאלסטו וויסן איז חמה לוקה. ועל משכב זכר, ועל שני אחין שנשפך דמן כאחד, און פאר צוויי ברידערס וואס ווערן געהארגעט אויפן זעלבן טאג צוזאמען. איז רשי ברענגט שוין ארויס אז איין אידעע איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס איז די שייכות צווישן די סארט זאכן, דא האסטו פיר זאכן וואס געשעהן, אויף דעם איז חל חמה לוקה, אבער וואס די שייכות איז צווישן די זאכן מיט די חמה לוקה, זאגט שוין רשי, איך ווייס נישט קלאר וואס איז דא פשט. נאך א זאך זאגט די גמרא בשביל ארבעה דברים מאורות לוקין, פאר פיר זאכן איז די לבנה מיט די כוכבים זיי ווערן באשטראפט. על כותבי פלסתר, דאס איז איינער וואס מאכט שטרים מזויפות, פאלשע שטרות, אדער אנדערע זאגן אויך, ווי רשי לייגט עס צו טאקע, ער מאכט פאשקעווילן, דאס הייסט ער שרייבט ארויס זאכן אויף א צווייטן אן חתמ'נען ווער עס איז, קיינער קען נישט צוריק קומען, יענער קען זיך נישט פארענטפערן, קענסט גארנישט טון ווייל איך האב נישט קיין אהנונג ווער האט עס געטון. ועל מעידי עדות שקר, אדער איינער וואס זאגט עדות שקר, ווייטער דאס איז א זאך וואס קיינער קען גארנישט טון אקעגן. אויב שטיי איך דא מיט א עדות שקר, און אלעס קלאפט, בית דין מוז עס אננעמען, קיינער קען נישט זיכער זאגן אה ער איז א ער זאגט פאלשע ליגנט, ווייל די עדות איז לכאורה מקוים געווארן. ועל מגדלי בהמה דקה בארץ ישראל, איינער וואס נעמט בהמה דקות אין ארץ ישראל ער האוועט זיי אויף דארטן, די בהמה דקה, שעפעלעך, ציגעלעך, די סארט זאכן, זיי גייען פאשן אנדערע פעלדער. איז ווייטער קען איך די זיי נישט קאנטראלירן. איז וואוינט אין ארץ ישראל וואס אלעס באלאנגט צו אידן און שיקסט ארום דיינע בהמות איז א פראבלעם. איז פארדעם זאלסטו וויסן ווייטער דאס איז א פראבלעם. און ווייטער ווי מ'וועט באלד זען וואס איז שייכות צווישן די אלע זאכן. דאס איז ווייטער א זאך וואס מ'טוט אזוי בחשאי קיינער זעט נישט. ביינאכט עפנט ער די gate דארט פון זיינע ציגעלעך, ער לאזט זיי ארום עסן, ארום לויפן, ארום מאכן, און פארשטייט זיך זיי אריינגיין אין אנדערע פעלדער און זענען פאשענען דארטן. ועל קוצצי אילנות טובות, און אויך איינער וואס שניידט אפ גוטע ביימער, דאס הייסט דער אייבערשטער געבט דיך א גוטע בוים, א פרוכט בוים, און דו גייסט עס אפשניידן, זאלסטו וויסן אויף די אלע זאכן איז מאורות לוקין, דאס הייסט די לבנה מיט די כוכבים. ובשביל ד' דברים און פאר פיר זאכן נכסי בעלי בתים נמסרים למלכות, די נכסים פון די בעלי בתים ווערן איבערגעגעבן צו די מלכות. על משהה שטרות פרועים, איינער וואס האלט ביי זיך אפגעצאלטע שטרות, דאס הייסט ער וויל עס נאכאמאל גובה זיין, אדער אנדערע זאגן ער וויל מיט יענעם מיט דעם וואס ער האלט דעם שטר גובה זיין וויל ער נישט נאכאמאל, אבער מיט דעם קען ער בלעקמעילן יענעם, אה זעסט דו האסט מיר געדארפט בארגן פון מיך, זעסט דו האסט געדארפט צוקומען צו מיך, דאס הייסט ער גייט עס נוצן אמאל אויף עפעס א זאך. ועל מלווה בריבית, איינער וואס פארבארגט צו אנדערע אידן מיט ריבית. ועל שהיה סיפק בידם למחות ולא מיחו, און א רייכע מענטש א עושר וואס מענטשן הערן אים צו, מענטשן זענען אים מכבד, מענטשן זענען מיינען אה, ער איז א רייכע איד, ער האט א ווארט, ער איז א קלוגע מענטש, ער איז א פארשטענדליכע מענטש, עס קומט צו א זאך וואס זיי וואלטן געדארפט מוחה זיין, מען זעט אנדערע טון שלעכטע זאכן, און דער עושר אין זיין position וואלט געווען בכח צו מוחה זיין, און אז ער וואלט עפעס געזאגט וואלט מען אים צוגעהערט. ולא מיחו, אויף אזא איינעם קומט מען אזא עונש און זיינע נכסים וועלן ווערן צוריק איבערגעגעבן צו די מלכות, ועל שפוסקים צדקה ברבים ואינן נותנים, אדער מענטשן וואס זיי זענען פוסק צדקה ברבים, עס קומט א גרויסע auction צו וואס זאל נאר זיין, כאילו ווער גייט געבן די מערסטע צדקה פאר די עניים, איז ווילאנג ס'איז דא א גאנצע עולם, יעדער קוקט, זיי באקומען זייער כבוד, שטופן זיך אויף די numbers, איך וויל געבן, איך וויל דאס, און למעשה ווען עס קומט צום געבן, געבן זיי גארנישט. אמר רב זאגט רב, בשביל ארבעה דברים נכסי בעלי בתים יוצאים לטמיון. אויף פיר זאכן די נכסים פון בעלי בתים גייען ווערן פארלוירן. לטמיון מיינט ס'גייט נישט צוריק צו די מלכות, נאר ס'איז disintegrates, ס'ווערט גארנישט, ס'ווערט פארלוירן מיט די צייט. על כובש שכר שכיר, איינער וואס איז א כובש, ס'הייסט ער שפילט ארום מיט זיין שכר, מיט זיין שכיר, דו האסט געדינגען איינעם, דו דארפסט אים צאלן, קום מארגן, קום איבערמארגן, קום יא, קום נישט, כאילו ער מאכט אים דא משוגע, סתם האלט דאס געלט. ועל עושקי שכר שכיר, אדער סתם איינער וואס ער גנב'עט דאס געלט, ס'הייסט ניין איך צאל דיך נישט. און נאך א זאך, ועל שפורקין עול מעל צואריהם ונותנים לחבריהם, אדער איינער וואס כאילו יעדע זאך שטופט ער אפ אויף זיין חבר. ועל גסות הרוח, איינער וואס האלט זיך שטאלץ, איך בין א עושר, דו ווייסט ווער איך בין, דו ווייסט ווי מען רעדט צו מיך. און אויף דעם זאגט די גמרא וגסות הרוח כנגד כולן, דער ערגסטער פון אלע איז די גסות הרוח, אז די אלע עבירות וואס מען האט דא געשמועסט, די ערגסטע פון די ערגסטע איז די גסות הרוח. אבל בענווים כתיב, אבער אויף די מענטשן וואס זענען ענווים, באשיידענע מענטשן, פארקערט זיי האלטן זיך פון גארנישט, ער רעדט מיט יעדעם איינעם, ער איז גוט מיט יעדעם איינעם, אויף אים שטייט, והענווים יירשו ארץ, ויתענגו על רב שלום. מיט דעם האבן מיר געענדיגט דעם צווייטן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך, פרק הישן.